Vaatame nüüd kahte sirget, mille kohta öeldakse tihti peale, et need on erikujulised sirged. Nimelt, kui y võrdub mingi arvuga või x võrdub mingi arvuga. Lineaarfunktsiooni üldine kuju on ju a korda x plus b. Ja vaatame nüüd juhtumit, kus arv a on 0. See võib täiesti vabalt nii olla. Ja mida siis see tähendab, et kui y võrdub 3-ga, kui y on võrdne 0-ga või y on näiteks miinus 4. Ja kuidas sellised sirged paiknevad? Kuna näete, selles sirge võrrandis ei ole üldse x, siis me võime võtta x asemele ükskõik mis arvu. Aga y-koordinaat on alati 3. Võtame näiteks x väärtusteks miinus 6 ja 5. Nii et jätkeme siis meelde, x asemele võime võtta iga arvu, aga y on raudselt 3, sest see on meil võrrandiga ette antud. Teise võrrandi puhul y on 0. Võtame täpselt samad x-i väärtused. Ja kuna y oli öeldud, et y-i kohta oli öeldud, et y on 0, on kirja pandud meil, näete, siis kirjutamegi mõlemal juhul y on 0. Ja vaatame ka ära siis, mis siin viimasel juhul juhtub, nii et teeme tabeli valmis. Ja me oleme siin piisavalt kangekaelse, et me võtame ka kolmandalt korda veel x-i väärtusteks siis miinus 6 ja 5. Ja y-i väärtused on loomulikult mõlemad siis miinus 4. Märgime ära nii kaks punkti teljestikku. Näete, x on miinus 6, y on 3. X on 5, y on 3. Ja kui me need kaks punkti õigemini läbi nende kahe punkti joonestame sirge, mitte me ei tohi öelda, et me ühendame kaks punkti sirgega sellist asjas olla, siis te näete, et see sirge on x teljega paralleelne. Nii et näete, võtame kaks punkti, miinus 6 ja 0, 5 ja 0 ja läbi nende punktide joonestame sirge. Jällegi tuli x teljega paralleelne sirge, aga nüüd võiks natuke nagu täpsemalt veidi öelda, et mitte x teljega ainult paralleelne, vaid see sirge lausa asubki x teljel, nii et näete, kolmel juhul saime siis x teljega paralleelse sirge. Ja nii ongi, et kui sirge võrrandiks on y võrdub mingi arvuga, siis sirge on x teljega paralleelne ja läheb siis läbi y teljel just nimelt sellest kohast, mis on seal y-ki järel siis kirjas. Nii et ka see on siis üks lineaarfunktsiooni eri juhtumitest. X-i ei pea olema. Ja vaatame nüüd teist sirget, kui x võrdub mingi arvuga. Siin peab nüüd kindlasti ära ütlema selle, et see ei ole funktsioon. Miks ta nüüd funktsioon ei ole? Seda ma siin hetkel väga pikalt põhjendama ei hakka, aga ütlen vaid nii palju, et funktsioonide korral on lugu selline, et ühele x-i väärtusele vastab üks ja ainult üks y-i väärtus. Sellest räägitakse hästi põhjalikult gümnaasiumis 11. klassis. Aga me jätame meelde, et tegemist ei ole funktsiooniga, kuid neid graafikuid saab sellegi poolest teha, nii et sirged on olemas. Ja me võime nüüd y asemele võtta mõlemal juhul täiesti suvalised arvud. Vaadake, eelmine kord me tegime ju x-idega, et võtsime x asemele täiesti meelevaldsed arvud. Aga x peab olema kindlasti 2, nii et näete, x on 2 ja ma valin y-i täiesti ükskõik millise. Võtan näiteks y on 6.
ja võtan näiteks teise y väärtuse miinus 4,5. Ja teisel juhul on y väärtused kogu aeg võrdsed, või vabandust, x-i väärtused kogu aeg võrdsed siis miinus 4, ja y-id on täiesti ükskõik mis arvud. Sirge x võrdub 2 ja sirge x on miinus 4 ja need kaks sirget on paralleelsed y-teljega. Nüüd me tahame teada, missugustes punktides sirge lõikab koordinaat telgi. Keegi tahab meid vist segada, näete, seal antiviirus hakkas tööle, keegi tõuktab vaadata, mida me siin teeme, aga läks minema. Niivisi, näete, kui me joonestame mingisuguse sirge, siis see sirge lõikab koordinaat telgi kahes punktis. Välja arvutud sirge siis y on x või y on miinus x, sest see sirge, õigemini need sirge, kaks sirget, läbivad siis koordinaate alguspunkti. Võtame nüüd vaatlus alla sellise ääretult ebamugava kujuga sirge. Y on 7/9 x, no kes selle välja mõtles? 7/9 x plus 8/9. Ja me tahame nüüd teada, missugustes punktides see sirge läheb koordinaat teljestikus siis telgedest läbi. Teeme tabeli. Nüüd me peame üsna palju peast arvutama, et valida sobivalt arvud, et x ja y oleksid täisarvud. No loomulikult x võime meelevaldselt võtta, aga siis me ei saa y-it täisarvulisena, nii et siin peab kombineerima. Miinus 5 korral 35, miinusega 8, maha 27, 9,3 miinusega sobib ja 4 korral 28,6 ja tuleb siis 36,9,4, nii et ka sobib. Ja näete, miinus 5 ja miinus 3 on üks punkt ja teine on 4 ja 4. Nendest punktidest läheb sirge läbi. Ja kui te nüüd vaatate hästi hoolega seda joonist, siis te märkate, et nii x-teljel kui y-teljel ei tule see lõike koht täisarvuline. Ja see saab rõõmu ainult valmistada sellepärast, et siis me saame nagu teha arvutustööd, me ei saa otse jooniselt seda x-i või y-i väärtust välja lugeda. Nii et tähistame lõikepunktid siis tähtedega. Lõikepunkt y-teljega on siis punkt A ja lõikepunkt x-teljega on siis punkt B. Nii et kui nüüd sirge lõikab x-telge, see on siis punkt B, siis vaadake, y-koordinaat on alati 0. x-telje pealt võetud punktide korral on y-i väärtus 0. Nii et see on meil teada. Ja kui y-i väärtus on 0, siis me peame lahendama ühe lineaarvõrrandi 7/9 x plus 8/9 võrdub 0. Korrutame selle võrduse mõlemad pooled arvuga 9. Seitse x plus 8 on 0. Ja siit saame 7x on miinus 8 ning x võrdub miinus 8 seitsmendikuga. Ja loomulikult ei ole mitte mingi põhjus seda liigmurdu siin segaarvuks teisendada, see oleks juba täiesti tarbetu, nii et lasta jääb täpselt nii nagu on. Ja näete, tegelikult me olemegi kätte saanud siis lõikepunkti koordinaadid. X on miinus 8/7 ja y väärtus on loomulikult 0. Lõikamisel x teljega on y koordinaat 0. Nii.
Ja nüüd on tarvis siis leida punkti A koordinaadid, aga see on meil hoopiski lihtsam. Sest vaadake, kui sirge lõikab y-telge, siis x-i väärtus on ju selle koha peal 0. Nii et y-teljega lõikumisel on x-i väärtus 0. Ja me saame tegelikult siit sirge võrrandist kohe kätte y-ki väärtuse. Y on otse loomulikult siis 8/9. Nii et paneme siis kirja, punkt A on koordinaatega 0 ja 8/9. Nüüd küsite, et aga milleks seda joonist vaja oli? Ma pean teile ütlema, et ega tegelikult ei olnudki, et kõiki neid lõike punkte saab leida ilma jooniseta. Pärast vaatame ka sellist juhtumit, kus me enam joonist ei tee. Nii et praegu see joonis on lihtsalt selleks, et saaks enam vähem siis silmärgi vaadata, kas see meie arvutus ja siis pilt langevad ühte. Võtame, näete siis sellise sirge. Y on miinus 0,3x miinus 1,5. Nüüd on jällegi see probleem, et me peame x-iga hakkama siin manipuleerima selles mõttes, et me tahaksime saada viisakaid väärtusi. Ja ega meil väga palju valiku võimalus ei ole, nii et me peame võtma siis ka sellisena, et x on 0, y on miinus 1,5. 1,5 on täiesti märgitav teljestiku. 1,7 on juba natuke kahtlasem. See silmajärgi märkimine sõltub sellest, kui suur kotkasilm parajasti keegi on. Miinus 5 korral 0,3 miinusega ja miinus 5 kordada annab kokku 0. Ja vaadake nii hästi olega seda tabelit. Mõni ilmselt juba märkas, et tegelikult see sirge joonestamine ei ole üldse enam vajalik, sest tegelikult selles tabelis ongi meil need lõikepunktid juba olemas. Aga teeme näo, et me seda ei tea. Ja pärast siis vaatame korra üle ja jätame meelde, et kui me hakkame selliseid tabeleid tegema, siis ongi kaval võtta üks kord x-i väärtus 0 ja teine kord siis y-ki väärtus 0. Ja kohe on käes lõikepunktid. Nii, punkt A on loomulikult siit jooniselt välja loetav kohe, sellepärast, et kui x-i väärtus on miinus 5, on y-ki väärtus 0 ja loomulikult see on siis lõikepunkt x-teljega. Ja näete, kui anname x-i väärtuseks 0, saame y-ki väärtuseks miinus 1,5. Nii et lõikepunktid olid kergesti leitavad. Ja vaatame nüüd siis veel kahte näidet, kus me joonist ei tee. Nii et joonise tegemine selle ülesande juures ei ole absoluutselt vajalik. Olgu meil esimene lineaarfunktsioon y on 2x miinus 1 ja teine y on siis miinus 1/3x plus 2. Ja küsimus ikka sama. Tahame leida lõikepunkte koordinaateldedega. Kõigepealt siis lõikepunkt x teljega y-ki väärtus on 0. Kui y on 0, tuleb lahendada võrrand, 2x miinus 1 on 0. Ja siit saame lahendi kätte peast, x on 0,5. Nii et näete, esimene punkt on siis koordinaatidega 0,5 ja 0. Ja y-teljega lõikumisel
kui sirge lõikab y telge, siis on x väärtus 0. Ja loomulikult asendades x nulliga saame y väärtuseks miinus 1. Nii et lõike punkt tähistame tähega B on siis 0 ja miinus 1. Ja joonist loomulikult näete me ei teinud ja ega seda vaja siin ka ei läinud. Täpselt sama asi. X teljega lõikumisel y väärtus 0. Nii et lahendame siis võrrandi. Miinus 1 kolmandik x liita 2 võrdub 0-iga. Teeme kohe nii, et korrutame mõlemad võrduse pooled arvuga miinus 3. X miinus 6 võrdub 0-iga. X on 6. Ja lõike punkt. X teljega on järelikult siis X on 6 ja Y on 0. Ja leiame siis pärast seda nüüd siis lõikepunkti y-teljega. X-i väärtus on 0. Ja y-i väärtus näete on loomulikult 2. Nii et siis lõikepunkt on koordinaatidega 0 ja 2. Nii et ülesannet saab lahendada siis täielikult ka nii, et me ei tee joonist. Ja loomulikult, kes tahab, see teeb joonise. Näiteks, kui on ülesanne eksami töös, siis joonise tegemine ei ole keelatud. Välja arvatud siis, kui on ülesande teksti juurde märgitud, et joonist mitte teha. Aga mustandis see võib sellegi poolest teha, sest mustand ei ole kellegi asi ja sinna võite joonistada märtsi jänesed või mai kellukesi või siis teha graafikuid. Nii et näete, kirjutan siia, kes tahab, teeb joonise ja mina ei taha, ma ei teinud.